No, gute none. Sawa. Please. Ni meza nyine bukebuke. Wene wari warapoteye yembuye ati sinzira nakwiyubutsa bwacyo reka ndamupitire kweli. Bituma ko yawe ni sawa pe kubona abana nyumvira kandi n'abandi batanyumvira kuza kundamu. We kutanyumviriye. Yaye ko ndabitegura. Kandi nkavuga ko ndabitegura vraiment. Sape. Ubona aho misenza. Ngo wewe utakiboneka. Bisanzwe bipanze. Bisanzwe bipanze ko ndoka kanya nyene bagafatisha byanza. Sozona. Bebeto? Sa? Yasafuriya ndabaza cyangwa urayikomba? Sa? Iyi safuriya ndayoze cyangwa urayikomba? Isafuriya? Ego. Yesu! Yoze. Jina ni mwabivuga we. Ibyo? Na murabivuga? Kandi ahubwo ni twe nyine tubivuga namwe. Uko yena turabivuga rimwe nyene. Sabo nande katabandi babivuga. Ahubwo tuzava dusanga turi benshi rero tubona imiraho nyine tuyivuga ibyo bintu. Ngaha turabivuga nyene rimwe nyene gake nyene ngasize imisi yose. Twebwe plama ni kenshi. Ni kenshi. Iyo express. Expression. Basi. Ntimubivuga namwe mushaka kumansiyona ati aya mahera ndayarya canke urayacayakeneye. Oh shit! Kama sanda yito nyene natwe tuvuga turiko tuvuga ibyo nyene. Tuvuga ntabwo ntabikagura nuko nyene. Kugira uko wowe. Abo mwese ndetse sangiye byinshi.